Inzwi enkundleni inzalo yelanga. Happy New Year. Happy New Year. Siyabulela thana. Ngicela ungaphazamisi. Namhlanje mntana sekhaya mandizibulisele kuwe Mzonsundu ndithi Happy New Year. Ninjani kodwa? How are you on your 3 days fasting? Namhlanje mntana sekhaya nivuka ngalentsasa with an excitement. Ayikho indlela excited ngayo ngathi today. I woke up ne-message ethi welcome to the front row seat. Welcome to the front row seat mntana sekhaya. Lifikile ixesha lokubana ababekade bethukwa, benyukubezwa, bebizwa ngamagama, mvombozone zomhlabathi, nabo ke baphakanyiswe. Lixesha lakhona ndithe kuwe ngalo September zininzi izinto esesizazibona ziqhubeka ziphithizela ngoba kaloku mntana sekhaya ngunyaka wamanqamlo kwaye inyanga yamanqamle. Asiyo mistake le debate ikhoyo niyihlekayo ngoku yokubana abantu abebehlala benibiza ngobana nikholelwa kwi-fallen angels, nikholelwa kumadimoni, ebengabo ngoku kutshintshe i-tables, ebengabo ngoku abahlekwayo. Ndiyayazi ba almost everyone that calls umuntu onjengam ngamadimoni eberhalela ukundibona ndisitsha esihogweni. Mandithi ke kuni bethunana ngale mini yanamhlanje zizonixelela uba exactly what is happening because ndiyabona uba ni-confused uba ingenzekanga le nto benithanda. Into eyenzekayo ngoku, you are being taken to the back seat. I and the rest of those who are like me, who believe in ancestors, abogogo nabomkhulu, of all those who believe African spirituality, it's our chance and also our time to take the throne and be at the front row seat. If you ever again niphinde nisinyukubeze nisibize ngamagama, asoze iphinde ilunge lonto leyo. Maniqhubeke mntana sekhaya ke nale message ndithi ayizanga kuzulwa kuphela, uzothetha lonto kuphela. Lo myalezo uze kuwe wena mntu uzibophileyo, wena mntu ngoku uhamba endleleni kwaye ubukade ulandela la prophecy ithi ubumnyama budilikile. Ndizokuxelela ngokuba iintshaba zakho ziyeza, zizongqongqoza, zizazothi bow down, zizoconfessa, zizocela uxolo izinto abazenzileyo iminyaka mntana sekhaya. Bayeza abantu bazocela uxolo kuwe. Baredi wena for ukubanika oloxolo kodwa ungaze uphinde ubathembe. Bethunana ndithunywa ngogogo nomkhulu. The spiritual realm is celebrating as we celebrate nathi. Niyalibona mos liyaqhaqhaza ilanga phandle. Nzalo yelanga lifikile ixesha lokubana nani ngoku niphakame. All along benisithi niyacinezelwa kanti niyaphakanyiswa. Uba namhlanje mntana sekhaya ukhona ekhayeni, ungalibali uthatha amanzi atsale la mitha yelanga, usigalela amanzi mntana sekhaya, uhlambe uqala kwi-crown lena yakho uyotsho zansi ukwenzela udle uhlasimla bethuna. Maniphume bethunana ke kulamagumbi nami ndibuyele kula fasting yethu ye-7 days because kusekuninzi ekusakufuneka sikuthwalile. Ininzi into ezayo, andiqondi iyawufika le Friday ingekabikho into eyisayi ekubonisayo uba you are in alignment right now with your soul, with your spiritual gifts. Peace out, family. Everything is working out for me. Everything has worked out for you. Peace out. Love and light. Peace out, Mama. Peace out, baby. Peace